Uttar Pradesh ni Prayagraj Papamau Thanani Ganagini Dongnai Kaisa Para o Parani Bumung Angkha Gohori Mohanganj A Parawo Dalit family Tongo Borongna Dalit family Hingangke Jotono Shinipayo Te A family Bishingo member Tongo Khorok Brui Te Nog ni Jotono Slai Okra ni Bumung Angkha Pulchan Bohangangke Masturini Samong Klai Tongo Te Nogo Tongo Bini Bihikni Bumung Angkha Rita Devi Te Borok Khorok Noi Bosapo Tongo 17 বছর উমরনি বসাজক অকরা বিনি বুমুং হিংকেতো খুরজা জাগলিয়া হাইপানো চুং অর বিনি বুমুং রোখা প্রিয়ঙ্কা হিनै হিংকে অ 17 বছর উমরনি বরিনি বাদে বরংনি বর্ষা 10 বছর উমরনি খরকসা সলাবতঙ্গ ফুলচননি বসলা जेरै फुरनि सिमिनो आसै फांसिनि कग्रक साइमानिया जेरै फांसिनि हयतिनो bo बाहायके आसाइखा Te baki kok samani bade hingke jotono kaham kereng klai no bujiwi mano bo te samong rok bo klai mano Din angkha 24 November 2021 ni sal Horni prai 12 ta te 1 ta amo kahai kani gesaro O family ni nogo koyekjona borok jabardasti klai hapka nogo hamnani sukang Bairenda eba kheba nukawo nog ni jotun slai okra phuljan hai no khatia hayo rokoi tangmani te nogo hamnani sekang bonomo totra seboi ar jagao no bono dom lairi rohorkha te bini bihik bo ono kawo no bini ganawo rokorjak bo hungke busla 10 bochor umor bobai khorok ni khayoi Nang ni okra bosaino bothari paimani yaglo bihik no bo botharka te bihik buma bufa theimani jotno o 10 bochor umorni cherai nugui tongo mokol baitang haifano bo boba angma bai kono chirigui mania boino help sanmania omo kahaike borok nugui te bo sujog mani bono o cherai no bo bothari paikha Pia baborongni alada se naharmong amsuk bai thagai tongliya nog bisingo tongo kaisa rom orom bisingo hangke nog ni jotron slai bosajak okra 17 bochor umorni bini romo habnani thanglaikha abani yagolo kino priyanka ni romo habai bono poila hangke yakung yagrok khalaika o khorok puri mililaioi Te yakung yak khamani yagolo bini je sagori tongmani abana bojoto chiroi khibika sagori goroi ongoi tongmani hingangke afroke no borok masa khoroksa te khoroksa ni poreo khlai obroino khorok briselarok tomong hamya tonglaikha Abani yagolo borong tomong hamya tomong tongmani ojoto samong paimani yagolo kheno borok wan sukha o priyanka no haino yakare kalang machawana hine fia ba te sa haino hai borong dol ni bisingo no saka bono fiogoi reka hangke angla jong bejal kotorok klaina hine abagoi no borok khorok buri khai mililaioi o priyanka no bo bothalai silaikha Bono bothari paimani yagolo obini sagori goroi theijak obrini mankha thino a bisnawo no khiklai kalangui thango Narok amsukjara khanamani yagolo wan sugi mano je o keseso maybe borni family ni borok rok bai keboni dusmani tongna te o dusmani jolimani walai mani jarino o family ni borok rok no jotno bothari paimani yagolo nog ni khoroksa sikli tongo o sikli no rompriwi somprewi bono bo bothari khibika nai khangke obo kaisa walai mani te hingsa nangmani obo kahaini bagui no botharmani hai ongoi tongo fiaba obo kuno obo haya obo ni pura ulta se O story ni ukulogo gobang mano twist and turn
Kabang mano ko huijak ko grok tongo hingangke nong no ang video no jengnani sikang no jotan no puila koina ni muchungo je ani channel lo katal anggi tongkha hingke channel lo subscribe khlai di te gana ni bell icon all lo sinalo botapok di tamni hingke je pro ang video upload khlaio apro logi logi no norong thanio ani video notification sogina ni bagai hingke faidi bisiyang ayang kok sayagarei video ni main point tei kok salainai 24 November 2021 ni horo o joto hatiakan angkha hingke tendin phungo borok ni nogo je posu pakhi pon tongo te mosok rok tongo obo phungai sisri belai khino pungoi tongkha khorang khlaioi hingke o kirima sincha posu rokni khorang khanawoi malmata rokni khorang khanawoi asparos diakha baga nagini para rokni borok bokjoto borokni nogo phaibeikha morok ba tama anglai tonglaikha amsuk malpata pungoi tongmani o khorang rokno khanaliya de tangai tabuk bodigra rok riya ko hinai thanglaikha dol dol khlai aprike no thangai nugui kha poribar ni je khorok brui members rok tongmani o khorok brui members no mankha thei klaijak jotono hao khlaiei aboni yagulo khino police rok no nohono prayagraj police rok bo aspoto logi logi no file sokpayo information manma logi logi o keseso butharjangmani tirom frejangmani jotono mix abagai police rok bo bachawai naisigi tongliya logi logi no investigation no nokhonani chaitokha forensic team rok no bonuhunka tei dog squad rok no bo kaham khlai judge portal khlai rinani bagai hingke borok judge portal khlainani suruklai rekate paribarni khorok brui ni mangkathino no postmortem khlainani bagai autopsy wa roi rohoro aboni yagulo kheno postmortem report sokpaika report sokpaimani yagulo arjagao nugui mankha je nogni jotono slai sajak okrar 17 bosor umorni bono masani sakgo bang yakeba khorok brui jelarok rompre kahinai aboni yagulo kheno police rok sanbino ongkhori pailayo hingke paragena gini ni borok rokno jotono slai postas khlaio police rok part 2 ni bagai comment section e thangai comment khlai sadi